Membru Parlamentu Nasionál dezafia adidu traballu iha Koreia do Sul no Austrália atu buka hatene problema privadu ne'ebé traballadór sira enfrenta. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o asuntu ne'e liga ho traballadór timoroan balun ne'ebé hakotu vida liuhusi dalan ne'ebé sala bainhira hasoru problema iha ema nia rain. Deputada Virginia Anabelo kontinua dezafia adidu traballadór ne'ebé hanesan mós reprezenta Estadu Timor-Leste iha ema nia rain, tenke nafatin hakbesik an ba traballadór sira, hodi motiva no enkoraja sira, liuliu bainhira enfrenta problema ruma. Segundu, liga ba akontesimentu ne'ebé foin akontese iha Austrália, ba traballadór sira ne'ebé, oan ida ne'ebé foin tara an. Ha'u-nia hanoin adidu traballu tenke servisu extra para depois hodi buka hatene ita-nia traballadór sira-nia problema pesoál. Tanba labele akontese hahalok sira hanesan ne'e. Sira hanesan liman-ain ka reprezenta família hodi bá buka moris iha ema nia rain, maibé talvés sira mós iha beban ka iha presaun balu ne'ebé sira tenke lori mes-mesak. Ha'u hanoin servisu adidu traballu para bele halo akompañamentu ba ita-nia maluk sira para labele akontese hanesan saida mak foin daudauk akontese tan. Daudaun ne'e Governu Timor-Leste liuhusi adidu no embaixadór sira halo hela esforsu másimu ne'ebé bele translada kada vez traballadór na'in-rua husi Koreia do Sul no Austrália mai Timor-Leste hodi halo serimónia fúnebre. Ikusliu, deputada bankada CNRT ne'e hato'o sentidu kondolénsia ba família matebian husi traballadór timoroan ne'ebé foin lalais mate iha Koreia do Sul no mós Austrália. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.